Modu khai thaka time te pra hi apni manu ke prarthana kuri thakise. Hoi, hoi. To church te apni etu time te ki laga kam bi kuri thakise? Church te to etu youth laga general secretary bi thakise. Oh, etu na kuri kena bi khai thakise? Hoi, khai thakise. Khali modu ekla na alag bi khai? Modu bi khai, drum bi khai, aro brown bi khai, drugs bi khai, kani bi khai, kani opium sob khai thakise, ganja tak khai thakise. Acha, to apni eneka khai thaka time te church laga manu khan para janise na jana nai? Aro church te jaile bi moi khai hoile bi muk sapha kuri na church te jai. Ami bi maiki bacha nishina nohoi na na. Yes, yes. Kha la line te nisha pani khai na bi olop din thakise. Aru letra petra jaga te moi ghiri na thakise. Hello, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video aro life testimony laga opor te welcome back kuri ase. Apni khan para thumbnail te dikhi ase, aji laga testimony toh hoile ami khan bhabana bi nakura laga ekdam shocking ekta testimony hobole ase. Moi charity video bishi banai na ahe dukh manu laga, hoile bi takhan laga testimony khan toh hoile iman sharing kuribole time napai, hoile bi this time toh hoile Isor la icha ekta ase koina moi hope ase. Aro especially jawan chokra chokri khan aro Isor kam kuri thaka manu khan etu laga testimony bhal para hunibole karne moi etu request kuri ase. Video skip nakuribi, apuni moi laga jiban te bishi important ekta hobole ase. Aro etu hunise koile bishi manu laga mon bhangibo aro bishi manu laga mon chubo koina moi asha kuri ase. Aro tai jun para bi ji hoile bi testimony toh share kuri dibo koina Isor laga naam te koina share kura laga ase. Etu para apuni moi bhabna nakura laga kotha khan bishi thakibole ase. Etu para moi laga side para request kuri ase ki etu video last tak sabi and then blessing pabi koina etu koi di ase. Videos ekilog sabo mohan sob. Hello, good morning. Etia moi la testimony ekta duita sharing kuri dibo. Moi bacha time para nisha pani khai kena eneka uta tu etia tak bi narukhi kena khai thakise. Hoile bi narukhi kena thaka tu moi family nohoa time te bi ena thake. Family hoa time te bi khai. Hoile manu nisha khaise koina hala chila bi nai. Hoile bi khai, khaile bi kha tu khai, hoile bi Isor ke bi pray kure. Aro offering bi di. Aro society ki ki te bi moi kam kure. Hoile bi khai bi kha nishina nohoi kena offering bi Isor ke ten tithes bi di thakise. Hoile bi etu tu napongja thaka ekta thakise. Ajikali bhabna kuri dile. Kile Isor logot touch kura, Isor jana piche te dia tu alag taste ekta ase. Moi 2021 para moi etu buji paise. Age te kiman dise, kiman church te jaise, kiman pray kuri, bema manu ke bi hat lay kuri na bi pray kurise. Hoile bi etu tu nohoi. Moi 2021 te ekdam serious bema hoise. Acha, apni modu khai thaka time te pra hi apni manu ke prarthana kuri thakise? Hoi, hoi. Acha, to church te apni etu time te ki laga kam bi kuri thakise? Church te to etu youth laga general secretary bi thakise. Oh, etu na kuri kena bi khai thakise? Hoi, khai thakise. Khali modu ekla na alag bi khai? Modu bi khai, drum bi khai, aro brown bi khai, drugs bi khai, kani bi khai, kani opium sob khai thakise, ganja tak khai thakise. Acha, to apni eneka khai thaka time te church laga manu khan para janise na jana nai? Jani, kunba to jani. Oh, jani na? Hoile bi upai nai. Acha, acha. Upai nai, youth la general secretary thaki na bi khai, hoile bi moi pray kuri. Acha, acha. Upai nai, etu fail tu nokuri. Hoile bi society majot te involve, society majot te kontokon na olai moi. Yes. Ena khaise koina, kile eneka tu, kile moi khai thaka etu tu share kuri dibole tu mon nai. Hoi, hoi, hoi. Aru church te jaile bi moi khai hoile bi muk sapha kuri na church te jai. Aru pray and fasting bi loi. Yes, yes, yes. Ena thakise age te Isor noloa age te. Yes, yes. Hoile bi etu piche te Isor loa tu 2021 moi ke ekta help la aise. Moi bema. Etu 2021 November etu ase, etu la same case. Iman bhulisile. To etu rati moi kandise. Oh, Isor, moi bachibole din ek din to ahibo na. Moi bachibole din, Isor, apna moi osor te bachibole din bole. Etia to apna la commitment, apna la ministry, apna la kam kuribo koina moi Isor ke commitment kurise. Hoile bi moi ekta sister ke contact number mangi dina. Oh brother, apna ni 7 days, apna la chance, 7 days ase, ahi jabi koina pichai tate purana purana healing center, pichai ta healing center ase, Sister Rinon. Tar para, "Oh, brother, ahibi, apna ke rukhi ase, ahibi." Koi moi next morning to moi la wife tu loi kena, birai bole bi napare, hili bole napare. Jai kena moi 7 days fasting, pray and fasting. 3 din, din rati te midnight service te moi pray kurise. Yate phone pe ase te healing center jai kena ekdam kneel down kuri na kuram te prarthana pura jai ase. Hoile etu time te moi ke Revelation songbook ekta dise. Na, Tao Yo Pujaya koina, 294. Oi, etu moi ke etu dise. Etu dise, etu dia piche te moi ke prarthana pura silai silai na moi Isor ke pray. Isor, moi morile to moi la pap to phelaibi. Moi pap phelai kena moribole mon ase. Pap para moribole to mon nai. Moi apnar jiban te to pap to kina loi kena jabo. Moi la pap phelaibi. Koina khura hosa etu reti moi ke Isor para help khan kurise. Etu para next din te to etu hilibole napare, hilibole parise, berabole napare, berabole parise. Etu para Bethesda Healing Center, Home, Mon te etu para moi repent kura aji tak ase. Aru etu piche te bi moi etia tak bi Isor la commandment, bemar manu ke pray kuribo, ki landi hoile bi ministry landi jabo koina. Etu piche te moi kala, etu piche te ruki diye, rukai ja piche te, etia tak olop bi touch kura nai. Etia hoile bi moi la ka, etia hoile bi Isor laga ministry te moi uthibo. Etia hoile bi moi, ki moi etia hoile bi eni bemar manu khan ke jai kena hat lay kurina pray kuri. O moi nisina kha thaka khan ajikali dunia te kiman jun ase. Apna moi nisina nathakibi. Aji din bi repent kuribi, Isor logot repent kurina, Isor logot ministry kurina thakile bhal hobo. Kile moi nisina tu, moi nisina bemar nohoa age te Isor logot pray kurile, Isor logot tai laga ministry te jaile bhal hobo koina moi etu janai di ase. Yes, acha, apuni modu khai thaka time te family eku problems hoise na? Acha, etu family ke bi disturb kura nai, khai. Bacha ma khan ke bi disturb to nokore. Hoi, disturb di thakibo pare, hoile bi manu nisina hala jila to nai. Khaile bi moi la care, moi la sep control kuri nai khai. Acha, acha. Morning te tai khan nota te pani gorom kuri dibo, nohole aro new side te polai jabo. Acha, acha. Khoraibo. Tai khan nota ke ena bi time time te bi loi. Ena disturb ki ki to eku kura nai moi manu ke to. To etia apuni poila khai thaka time te kha la he bishi bhal thakise, bhabna kuri ase na? To etia nakhai na thaka, etia nakhai bhal thakise na khai? Nakhai bhal ase. To sabi, tai laga life te bimar para bandia bishi te tai laga mon te chuise, hoile nohoi? Hoi. To etu para tai ke to Naga bishi bole, Jisu, Jisu, moi kandia huni, ena ase de. To tai ke etu Isor para tai ke revelation dise. To Isor kiman bi morom ase. Na? To tai poila para nakhai na thakile, ki jane, aji etu laga situation bi nohobole thakise hola. Aro Isor laga kam kuri kena tai eneka berai thaka laga ekta hoile bi tai manu ke lokai thakile bi Isor ke lokabole para nai na, enia ekta ase. To moi bishi biswas ase tai laga testimony para bishi manu laga life aji blessing pabo. Acha, didi, apuni bi kinika eku kobole ase nai? Apuni la tui na family tai na khai na thaka time te, dukh pai na thaka time te, kinika apuni la mon te, maiki ekta ase, kinika feel kurise? O apuni la mota bi church te kam kuri thakise, aro purana khan berai thaki ase, aro etu kha bi apuni jani thakibo na? To apuni la mon te kinika feel ekta kurise, apuni kobo paribo etu? Testimony dibole enika time homai dia karne Isor ke bi thanks aro brother ke bi bishi thanks di ase. Moi jun family nohoa age te moi single life te thaka pra start kurina moi ekta duita testimony kobo. Moi laga life te ki happen hoise etu kobo. Moi toh ama baba bi nai, ena thaka manu ekjon ase. Toh Isor pra moi ke madad kura tu moi najani kena, Isor pra moi ke blessing dia tu moi najani kena, moi bi maiki bacha nishina nohoi na na. Yes, yes. Kha la line te nisha pani khai na bi olop din thakise. Aru letra petra jaga te moi ghiri na thakise. Isor pra moi ke bless kura tu najani kena, moi laga jiban tu kun pra rakhise, kun pra saise, moi ke etu najani kena moi ekdam photani line te moi pata para nishina. Yes, yes. Eneka ekta time te moi ghiri na thakise. Church te ja nai. Sunday te ja nai, aro Wednesday, Saturday service te moi ja nai. Sunday din te sathi khan ke mili kena ram khabo, misa misi, moi khan eneka time tu. Chukri time te na? Hoi, chukri time te. Eneka thaki kena moi jun log pai kena shadi hoise, shadi hoa piche te 2015 te moi ke ekdam biya bemar para dhurise. Acha. Achanak te moi din te toh kam kuri thaki na rati te humai jaise, tai toh bahar te olai jaise. To bacha moi jun humai thaka time te achanak te moi ke akas te eneka urai dise. Urai di kena toh hat aru theng pura toh etu khuri nishina ekdam tan kurina onda kuri dise. Etu piche te kotha olabole dia nai, muk bi onda kuri dise. Yes, yes. To tai ahise, etu rati 10 baji te. Tai ahina, ki hoise? Moi ke ekdam mon chuto hoise, oh, moi to ki hoise na, mon chuto hoise, moi ke pray kuribi, koina tai ke bi koise. To moi ke ekdam mon chuto kuri di kena, kotha bi olabole dia nai. Etu time te moi pray bi nikuri na thaka manu, nijani na thaka manu to. Moi la muk te kotha olabole para nai hoile bi mon bhitor te moi, oh, Isor, moi ja din te moi bishi kandi kurise. Moi ke maaf dibi na, apni moi bachise koile to moi apni la kam kuribo. Aro moi moribole mon nai, Isor moi ke bachi dibi, bachai dibi, aro moi ke maaf dibi koina moi bishi mon bhitor te kandise. Kandi kena tu moi tension bemar hoise. Oh, bemar hoa tu operation bi loise. Etu bemar ki thakise apni ke? Bemar to gallbladder. Acha, acha. Gallbladder, gall, etu kiba pathor ase, ena koise. Etu saki nimite ase. Ason etu la bemar bi nohoi, mon chutu hoise to. To operation la piche te etu bemar tu sara nai. Etu bemar bi sara nai, aro etu piche te pura gha phota tu gha olaise. Etu piche te ekdam pet te rukibole napare na, gorom jui nishina olai na etu bemar dise moi ke. To moi kandi kandi kena to Bethesda prayer home Mon te. Tate ahai na moi 21 days pray kurise. Etu time te aste, aste, aste bemar tu bhal hoise aro mon chutu hoina thaka bi namise. Etu bi bhal hoise. Gha usa olai na thaka bi sob bhal hoise aro etu pet ke gorom hoina, bemar hoina thaka bi etu sob bhal hoise. Etia tak to moi jiban te etu bemar ekta bi nai, sob bhal hoise. Hoile bi eneka tai thaka time te moi jun ke Isor para calling dia tu najani na tai tu. Tai na pongcha ekta duita hali dibo. Tai nisha pani line te kena thakise na. Moi jun ena thaka time te, moi olop bhal hoina thaka time te tai tu nisha pani khai kena ghor te aha nai. Rati te ahibo, nohole moi khan bacha moi khan utha age te morning te jai jabo. Ena bishi tai nisha khai na bahar te thakise. Moi tu bishi kandi thakise. Moi aro Bethesda healing te jai kena moi pray kuri thakise. Manu khan la testimony dikhi kena moi bishi chukut pani olaise, bishi mon ke touch kurise. Aya, etu jaga te moi laga mota bi ek din ahai na pray kuribole paribo na nai na. Isor, apni ke maaf kuribole ek din tu yate pahunchai dibi na koina moi bishi kandise, Bethesda prayer home te. Moi kanda nishina, moi manga nishina tai 2021 te achanak te bemar hoina tai repent hoise. Yes, yes. To moi ena repent hoa piche te, etia to moi jun to eman dukh pai kena to nathakibo te, etia to moi jun bi milai na Isor laga kam kuribo te. Yes. Moi jun eko naparile bi Isor laga kam kuribo. Osor te bemar manu khan ke, kandan manu khan, dukh sukh ke sabo, aru bemar manu khan ke etia tai koa nishina hat len kuri na pray te modot kuribo te koina thaka to. Tai aji bi etu san bi eneka bemar hoina Isor laga kam bi kuribole para nai. Etia bi ekta ekdam bisas ekta ase. Yes, yes, sir. Tai bhal hoile to aru Isor laga kam kuribo. Isor para bhal kuri dibo tai laga bemar bi. Eneka ekta hope ase. Moi pray kura bi najane, church te bi najai eneka thaka time te. Etia moi koa nishina, moi ke ketia bemar biya para dhurise etu time te moi olop olop to pray kuribole parise. Yes, yes, yes. Aru church te hodai jai. Etu sane tai ena bemar hoa para yate ahai jai kena church te jabole para nai. Etu aman ghor te family te maiki khan la chukut pani girile to mota khan to kiman nisha pani khai na thakile bi tai khan laga mon ke touch kuri aru ahai jai. Etu karne maiki khan bi eni lightly nohoi na. Ekdam Isor osor te kandi kandi kena nijo laga bacha karne, nijo laga mota karne Isor osor te aha bole bishi kandile tai khan laga mon ke touch kuribo. To kun kun nijo la mota nohoile nijo laga bacha nisha pani rasta te ase. Moi laga satini khan, moi laga didi bhoni khan, moi bi eneka kandi thaka para Isor para Aji tai eneka Isor jani bole dise. Etu karne kun kun kandi kena ase, Isor bisaribi de koina moi laga testimony iman tu, iman tak tu koi di ase. Thik ase, bishi khushi ase de, etu mon dangor share kurise. God bless you, God bless you, Isor bless kuribo. Sob huni loise, moi nakobo, koa nisna. Etia bi kunba Isor la kam kuri ase, hoile bi thik pra nakura khan thakile, example dangor lobi. Aro nisa pani khai na thaka thakile, phaltu line te berai na thakile, etu bi lesson dangor ekta lobi de koina etu koi di ase. Kile ami khan sob laga jiban te Isor ke lage la din tu ekta tu hobole ase. Kun bi salvation napai na muri bole mon nai de. Heaven te jabole mon ase de. Hoile bi kun manu bi bhal kam kuribole mon nai. Aro Isor ke thik pra lobole mon nai. Enan bishi thake. Hoile bi aji Isor la morom pra tai jun salvation pa laga pai loise koina moi biswas ase kile tai jun laga mon bi change hoi jaise 2021 pra. Aro titi bi ena hoina tai jun etia toh dukh hoile bi, sukh hoile bi Isor la kam kuribo koina tai jun bi enika, aro bhal hoile bi Isor la kam kuribo mon ekta thaki ase. Etu pra apuna sob karne bi etu testimony dangor ekta loina ahi ase. Aro moi hope kuri ase bhal hoile Isor la kam kuribo narukhibi. Pratna pra, tuijun dukh paile bi, manu karne bi bishi pratna kuri dibi. Isor pra bless kuribo, aro moi hope ase salvation pai na thakibo tuijun ena na. Etu karne thank you so much, aro video share kuri dibo na etu kuri ase. So, bye bye.